Gadewch i ni weddio. Diolch yn i ti unwaith eto, Dduw, mae fraint o cael dod ger dy fron. Ni'n cyflwyno'n amser nawr i ti, yn gofyn i ti fendithio'r geiriau yma wrth i ni ystyried yr emynau yma i ni'n ei canu mor aml ac eto yn gallu bod mor gyfarwydd. Helpa ni i werthfawrogi y gwirioneddau sydd yn y geiriau yma. Tyrd, bendithia ni nawr, i ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac haeddiant ein Harglwydd Iesu Grist. Amen. Wel, yr emyn hoffwn i uh, ystyried heddi yw'r emyn gyfarwydd iawn, mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb. Dwi'n gwybod sawl gwaith dwi wedi canu'r emyn yma, a bob un tro mae e'n dod â rhyw fendith i ni wrth i ni ganu'r uh, geiriau. Ac efallai nawr, o bob amser, i ni'n edrych o'n cwmpas ni ar sefyllfa i ni'n gweld y mae'r byd ynddi, a'r hyn y mae'r byd wedi wneud, yn dyrchafu pob math o bethau, pob math o bobl yn cael eu dyrchafu fel mawrion, fel pethau pwysig i'w cael, ac yn y blaen. Ac yna i ni wastad yn clywed am ryw siom yn y bobl maen nhw'n ei dyrchafu. Ac eto pobl ydynt, a pechaduriaid ydynt, ac i ni, os i ni'n edrych mewn i hanes i bywydau mor aml, fe ddown ni o hyd i rhywbeth fydd yn dangos hynny. Ac eto i gyd, mae pobl yn rhoi yr holl uh, y bwysles ar ddilyn, pobl ifanc yn rhoi pwysles ar ddilyn rhyw bobl sydd yn y byd chwaraeon neu yn y byd canu neu beth bynnag ac yn dweud hoffwn i bod fel nhw ac yn ei efelychu nhw. Mae'r dylanwad sydd gan y bobl yma'n anhygoel. Mae'n dylanwadu ar y ffordd i ni'n gwisgo, y steil y gwallt mae pobl yn copïo ar hyn maen nhw'n ei weld yn y cyfryngau ac yn y blaen ac yn dilyn llwybrau'r bobl yma, meddwl dyna beth dwi eisiau bod, dwi eisiau bod fel nhw. Mae'n druenus ond dyw e. Achos pan i ni'n meddwl am yr Arglwydd Iesu Grist a'r hyn sydd yn y Beibl, pan i ni'n meddwl rhyfeddod Iesu Grist, dwi'n aml yn meddwl am y, y fath o fyd i ni'n byw ynddi a'r newyddiadurwyr a'r gwleidyddion, sut maen nhw'n hoffi darganfod rhyw fryntni, rhyw fudreddi, rhyw ddrwg weithred y mae pobl wedi wneud, ac yn gallu ffeindio fe'n rhwydd. Ac os nad yn ffeindio fe, maen nhw'n neud e fyny. Ond does dim angen neud e'n aml iawn, achos mae yna, fe fydd na bethau y mae pobl yn ei wneud, rhywbeth yn eu cefndir nhw, rhywbeth yn eu hanes nhw. Ac mae bob un cymeriad yn hanes y byd, fe fyddwch chi'n gallu ffeindio rhywbeth amdanyn nhw. Ac eto, y person enwoca, pwysica a fuodd erioed, I ni yn gosod ein calendrau ni yn ôl dyddiad geni hwn, dyna pa mor bwysig yw e. Dyna pa mor fawr yw e. Dyna pa mor ddylanwadol yw ar hanes y byd. Y mae hwn mor bwysig. Ac eto, does dim un newyddiaduriwr, does dim un gwleidydd, does dim un haneswr wedi gallu darganfod unrhyw nam, unrhyw bechod ar yr Arglwydd Iesu Grist. Os nad yw hwnna yn pwysleisio ni pa mor fawr yw Crist. Gwrandewch ar y geiriau yma. Mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb. Mae e'n mynd â fe i tu hwnt i'r man i ni'n gallu deall, i ni'n credu, ond mynd â mynd yn ôl cyn i'r byd cael ei lunio. Mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb. Mae'n rhywbeth anferthol yn diwedd. I feddwl pa mor fawr oedd e bryd hynny. Mawr yn gwisgo natur dyn. Pan ni'n meddwl am fawredd Crist a'i ostyngeiddrwydd e'n dod lawr. Ac eto mae yna, mae yna fawredd yn y modd y gafodd ei eni. Mae'n gwisgo natur dyn. Mae'n un ohono ni fel ein cynrychiolydd ni. Mawr yn marw ar Galfario. Dyna pa mor fawr oedd e. Dyna chi ddyrchafu mawredd Crist. Oedd ei farwolaeth ar y groes. Nid yn unig yr ochr ddynol, cnawdol, ond yr ffaith iddo dderbyn digofaint y Tad a colledigaeth tragwyddol yn gyfwerth i'w holl bobl. Dyna'r dioddef pan ath y tywyllwch yna. O, dyna chi ddioddef, fe fe ddioddefodd e fel hyn er ein mwyn ni. Dyna pa mor fawr oedd e, fe nath e farw y farwolaeth fwya erchyll. Mawr, yn maeddu angau ei hun. Fe nath e goncro'r bedd. Sut 'y ni'n gwybod hynny? Wel, ni'n gwybod hynny. Fe atgyfododd ar y trydydd dydd. Dyna chi pa mor fawr yw Iesu Grist. Fe goncrodd e'r bedd. Hynod fawr yw yn awr, brenin nef a daear lawr. I ni'n edrych ymlaen at yr adeg pan fyddwn ni'n gallu ymgynnull unwaith eto ynghyd gyda Christnogion eraill a chyd-ganu. A dyma chi un o'r emynau fydd yn hyfryd i'w chanu pan fyddwn ni'n gallu dod i'r man honno i ganu, a, a chi'n gallu clywed y gynulleidfa mawr, hynod fawr yw yn awr, brenin ef a daear lawr. Does deb tebyg iddo. Does dim un, un cymeriad yn hanes yr holl fyd i dod yn agos at hwn. Mae hwn yn fwy na'r cyfan. Mawr oedd Iesu yn yr arfaeth, mawr yn y cyfamod hedd. Mae'n anhygoel, ond yw e? Pan i ni'n meddwl am yr holl drefnu ffordd iachawdwriaeth, pa mor fawr oedd Iesu Grist. Mawr ym Methlem, mae e'n, dyw e? Pan darllenwch chi hanes y geni, mae e'n fawr. Mae e'n wyrthiol. Ond mawr ym Methlem a Chalfaria. Mawr yn dod i lan o'r bedd. Mawr iawn fydd ef ryw ddydd pan ddatguddir pethau cudd. O, dyna chi ddydd. Byddwn ni'n cael gweld ei fawredd e yn ei, yn ei lawn ogoniant. I, i ni'n gallu cyffwrdd ar y, ar y gwaelodion nawr fel petai. I ni ddim yn ei ddeall yn llawn nag i ni. Ond o leiaf i ni ar fraint o gallu dweud pa mor fawr yw Crist, a'i fod e'n fawr yn ein golwg ni. O, ond fyddwn ni ddim yn ei ddeall yn llawn tan y cawn ni weld e wyneb yn wyneb. Mawr yw Iesu yn ei berson, mawr fel Duw a mawr fel dyn. Mawr ei degwch a'i hawddgarwch, gwyn a gwridog teg ei lun. Does neb fwy prydferth, does neb fwy cadarn, does neb fwy sicr, does neb mwy hawddgar, does neb fwy tyner, does neb mwy llym. Y mae yn dod â'i farn, mae'n dod â'i drugaredd, mae'r perffeithrwydd yna. Mawr yw ef yn y nef, ar ei orsedd gadarn ef, er bod y byd yn troi cefn nawr. I ni'n gwybod fod yr Arglwydd Iesu Grist nawr yn y nef, ar ei orsedd, yn eiriol trosom. Dyna pa mor mawr, fawr yw e, a does dim yn, yn rhy anodd iddo fe. Y mae'r holl fyd yn ei ddwylo fe, mae rhagluniaethau dal yn ei ddwylo fe. Dyna pa mor fawr yw e. Nawr oes os na rwy'n sy'n gwrando, sydd dal yn dyheu am y byd ac meddwl bod gan y byd fawredd ar eu cyfer nhw. O, peidiwch â cael eich twyllo gan yr un drwg. Dyma'r un sydd angen i chi ddod ato, at Grist. Mawr yw Crist. Mawr yr oedd yn rhagwyddoldeb. Mawr pan gafodd ei eni. Mawr wrth iddo fyw a'i, a'i weinidogaeth e, a'i weithredoedd e. Mawr oedd e ar y groes. Mawr yn derbyn y gosb, ac yna mawr yn ei atgyfodiad, yn fawr yn ei esgyniad, mawr, mae e'n fawr yn ei eiriolaeth. Dim syndod i ni gallu canu'r emyn yma, mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb. Mawr yn gwisgo natur dyn, mawr yn marw ar Galfaria, mawr yn meiddi angau hun, hynod fawr yw yn awr, brenin nef a daear lawr. Gadewch i ni Weddïo. I ni yn diolch i ti, o Dduw, am dy Fab yr Arglwydd Iesu Grist, yn diolch am y trefniant a fu, am yr cyfamod a drefnwyd, am yr addewid y cawn heddwch â Duw, a hyn trwy fywyd a marwolaeth ac atgyfodiad yr Arglwydd Iesu Grist, ac yn diolch yn awr ei fod yn eiriol trosom. O Dduw, helpa ni osod yr Arglwydd Iesu Grist ar, ar orsedd ein calonnau ni, mai mawr yw Iesu, mai popeth yw'r Iesu, i ni. Tyrd i'n plith, bendithia diogela ni. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac haeddiant ein Harglwydd Iesu Grist. Amen.